Почему именно Грузия была выбрана как страна для того, чтобы спокойно родители могли родить именно в этой стране? Грузия – одно из самых красивых министерств юстиции, где нам удалось быстро зарегистрировать свою фирму. На данный момент мы смотрим возможность пока только родов в Грузии. Может быть, через 2-3 года мы откроем и клинику. Но, как вы видите, на Министерстве юстиции флаги не только Грузии, но и Евросоюза. Грузия для всех граждан Евросоюза сделала безвизовый въезд и очень мечтает попасть и стать членом Евросоюза. Поэтому мы видим перспективу в этой стране и хорошее обслуживание для наших клиентов. How was your road? Як ваша дорога? Чи як ви дісталися? Чи все було нормально в дорозі? Добре дісталася, їхала на потязі, лежачи, виспалась, приїхала дуже така бодра. Все добре. Everything was great. She's very thankful for arranging this trip. And she was very, everything was good during the trip. She had no problems and she's very relaxed, although she had a long trip. Do you like to be here? Чи вам подобається бути тут? Так, дуже подобається. Новий город, дуже гарно, свіже повітря, нова обстановка. Yes, she is enjoying it because it's a new city and very fresh air, and she always likes to be in some new places for her, and she's very thankful for arranging everything for her. I want to know, what about medical workers? They are good with you? А як вам медичне обслуговування? Чи медичний персонал до вас гарно ставиться? Чи все вам підходить? Так, персонал в цій клініці дуже добрий. Дівчатка, які там працюють, дуже такі, вони з повагою відносяться до цього. Дуже турботливі. Не залежить від обстановки на сьогоднішній термін, тобто дуже все влаштовує і все дуже добре. She says that everything is great, the medical team is very supportive, the medical staff takes care about everything she needs, and they are very, they treat her with respect, and she receives the answers to all the questions she has. So she's very happy with this clinic and with the medical team. В первую очередь хочу вас поздравить. Уже вот этот день счастливый настанет. Дошли мы уже фактически до финального второго этапа. Роды и оформление ребенка на территории Грузии. So now it's time to give you a brief description of how we will proceed with the exit process with obtaining all the necessary documents and completing all the paperwork. Для облегчения перечисления и расчета с мамой вам нужно открыть счет в банке Грузии. Называется он Bank of Georgia. И мама там суррогатная тоже откроет счет. In order for you to make the payment process easier, because you will have to make the payment to the surrogate mother once she gives birth, we recommend you and the surrogate mother to open a bank account in the same Bank of Georgia. And this way, the money will go from your account to her in literally in minutes. Если так произойдет, что вы не успеете быть на роды, после рождения ребеночка мама просто идет вместе с нашим юристом, идет к нотариусу, и вы в этот момент перечисляете с вашего счета на ее счет деньги. Нотариус подтверждает факт прихода денег. В этом случае уже мама подписывает все необходимые документы и идет процесс оформления. So, for example, if you are not in country, once the surrogate mother gives birth to your child, then you will just send you the money with this bank account that you will open. And once she is at the notary office ready to sign the documents, the notary will let everyone know that she received the money, and only after that they will proceed with the paperwork. So you won't need to wait for the money to be transferred from your account overseas to her account in Georgia. Счет, как можете самостоятельно открыть, также мы можем вам в этом помочь. Есть большое количество компаний, которые помогают в ускоренном сроке все официально открыть вам счет. If you have any difficulties with opening a bank account, we have
special companies here with whom we work, and they will arrange everything for you, and they will arrange the visit to your bank and opening the account. You will get the payment details and everything needed, and everything is official. Everything is made into the bank, in the bank office. После данной процедуры вам нужно посетить уже также с помощью наших юристов дом юстиции в Грузии. Это оформляется очень быстро, то есть там задержек не должно быть. Once we are ready with the paperwork, you will have to visit the House of Justice. The process takes basically one day to complete everything and obtain your birth certificate for your child. Of course, our legal team will be happy to advise you and will accompany you to while visiting this office. Сьогодні наші колеги, які допомагають вам з відкриттям рахунків, нарешті отримали картки, можете дістати. Це ваші карточні рахунки. Ми про всяк випадок відкрили два різних рахунки, щоб гроші завжди оперативно до вас доходили. Тобто там є картки, вони на ваше ім'я, ви зможете ними як розраховуватися, де вам завгодно, де приймають картки. Це зараз уже всюди. Ви можете також зробити оплату в інтернеті через них або зняти готівку. Це ви можете зняти як тут, так і по приїзду в Україні. Ви можете зняти в будь-якій валюті, яка для вас є зручною. А також ви можете їх використовувати, просто залишити і зберігати, тому що воно буде не в українському банку, а в іноземному, і ви будете знати, що ваші гроші завжди в безпеці. Як тільки вже від батьків поступлять кошти, вам надійде смс, повідомлення на ваш телефон, ви побачите через також мобільний застосунок, що у вас на балансі вже є кошти. І після цього ви вже будете максимально впевнені, що кошти у вас на рахунку, вони вже нікуди звідти не дінуться, і ви зможете розпоряджатися ними, як вам вже буде завгодно. Дякую велике, дуже рада. Тут дуже швидка реєстрація, нас швидко проконсультували по сурогатному материнству, як наші пари нам проводити, якщо мама сурогатна, допустим, не гражданка Грузии, а гражданка, например, Украины или Узбекистана. У нас уже здесь открыт филиал, еще можете спокойно начать работать с нашей фирмой.